Moloi sáb uggúa hoóde dhoóñr bodda moloi sáb, alam. Hoóde onorá waz ar no fúniyum de. Kiyá? Ói ki fúnibo de? Te kene de oná bái? Hoóde oná bosór tiya waz gorí, raitor ekbar gúma táki gola bari, aijjó maiyafuain unore beçain loi matai no faro, onorá waz ká fúna forer ar. Allah billah añáre hoóde. Tañí hoódde bái, enke óito, añára to fottí raite waz ín gorí de. E hoóde moloi sábe song gorí hoóde añáre, hoitam ne ze, añí de hoó na, hoitam ne ze, hoó na, hoitam ne ze, hoó na. E hoóde tin bar hoóde moloi sábe guzori añí sókor faní diye hoóde. Huzur, aijja hoóde onor bábi añálla namaz de 3 mas ói giyói. Moloi sábor bou, moloi sábor namaz de homar iye. Moloi sábor bou, moloi sábor namaz de 3 mas óile, amir sábor bou homar óibo. Ma sábor bou homar óibo. Namaz, are bunka, era kuwar óibo ni. Bozon no na. Re maiyafua suami loi namaz di raite ekbar tahajjud foribo, dine din bor ruza rakibo, no gore Allah de, ar moza, theng moza gola di, ebba halal mas gola di, bela bela. Maincé sinibo buli, gúma di de laila foitto sá gola di, rasta no deké de. Maincé dibo buli. No to mate maincé loi. E fura to no mate. Zakir fuain loi to no mate. Ba tui olat tui ne elai de diya. No mate. Beci din da. Kintu halla no mate. Mate na de. Raite raite ki? E, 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 apu. O, Brazil. Bái, adu sar, o, ke sabe? Añára to deri óibo. Añára? No faribo? Bái, o dustó buzurgo, raite raite tahajjud fori, dine din ruza raki. Allah, Allah, Allah. Ekbare Kuran Corif dine 10 sara dóre bole, kintu halla no mate. Mate na de. Ella maiyafua morile jonnotot zaibo na. Kiyá? Rosule formaiye, tin kisimor maincór ebadot. Asman siri Allar uore no zaibo, namaz fori din kobul no óibo. Ek nombor ot Yahudi gulam, dui nombor ot maze suami naraz de maiyafua. Ki naraz de maiyafua de? Yara gulo suami razi naki sori razi? Mata no de. Suami razi de, sori razi de. O sar, o da guru. 53, 43, 93 mari, acha, ki lagbo? Ami asítesi. Ki lagbo? Oi, oi, abar asítesi, oi. Sare hoódde, "Kissú lagbe na, amake, apnare lagbo." Buzá farla bái, kissú no lagbo, ibare lagbo bóle, oi, 53 bosór mari sare de madam dolo de, suamire no mati, 3 mas forzonto zibon no lagbe, sare. Allah sara dilo. Enne Allah formadde, "ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم." Baze boin asé de, baze boin asé, ma baf no mati tále guccá óiye de. Ita to zunno, aram óiya. Ene deci mai to salon asé, baf de deci asé. Ita muite bari hái, olad dorbe neli, bidu saidi zagói de. Bafe de ma no mato ká? Bafe no mate, maye no mate. Ita to solde zuti ne kuzuti? Hé? E zuti tar gunte bari bari hái, olad dorbe neli gudi. Yá yo, Allah no matibo, Allah añáre ram kobul no goribo. Osubida nai. Ar gani jabo tuzu jabo gorile mudiri. Enne Allah formadde Jalalain Corifor háciyar maze, Jalalain Corifor tafsiror maze asé ki, "ولا ينظر إليهم", yar tafsirot leké de, "أي يرحمهم", Allah tare rahmot no goribo. Allah ki no goribo de? Rahmot no goribo niki? Allah zodi rahmot no gore, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jonnot zai faribo na? Mato na de. Na, tóile rahmot sára manúc soli no fare. Allah rahmot sára soli no fare. Tóile bái, o dustó buzurgo, ze maiyafuain suami loi no matibo, ella maiyafua ibar ebadot kobul óibo né? Ibar namaz kobul óibo né? Tin nombor, "والسكران حتى يصحوا." Rosule formadde, nicá de manúc zeton forzonto iba tondurusto ói no zagói, zeton bála ói no zagói, nicá de manúcor ebadot kobul no óibo. Kobul óibo né de? Yá nicá há né? De? Añára deri de nicá no há bóle. Ki há de? De, yá, yá, ar memar tui WY, siyan dana. Ki há de bóle? Siyan dana. Siyan dana háite háite yá beci de beci de, tiya nuare bana gire nam dibe de, oniba danar godfather. Danar ki father bóle? Godfather kore de. Bái, ami to buzurgo ze maincé godfather kualai, tiya bosta bani bani becibi, bani bani hábi, kintu nicá goijjó din, nicá din loi, nicar bebsa loi, foicá hamaiyó din, Allar dorbarot kobul óibo na. Kobul óibo na? Allah añára bekkúnore buzi amol goríbar toufik ata gorouk. Tóile bái, maiyafuaindór suami ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Mato na ze. Ze? Maiyafuaindór ebadot kobul óite hár laibo? Haré laibo? Haré laibo? Haré laibo? أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Rosule formaiye, ze maiyafua mittú óibar cómot, ze maiyafua moribar cómot cúami razi, nobiye title de, maiyafua íba jonnotot zaibo, alhamdulillah. Hon razi óile? Sóori razi óile jonnotot zaibo hoiye né? Madam loi sar razi óile jonnotot zaibo hoiye né? Ze? Hon razi óile zaibo de? Ze? Allah añárar bibi ókkole cúamire razi gorí duniyat táibar toufik ata formouk. Tóile añárar bibi ókkole faloiya hon? Mato! Añárar gura gura fuaindóre faloiya hon? Yá gura fuaindóre to fusale zai na. Ora kemon sóle go? Hoó de, añáttu baba beci calak ze, ki ze? Añáttu manúic de eto zon niya, añáttu data beci de eto zon niya. Aram óiyo. Toi, kintu ekkán loi háni, ar diyan beci gora diye. Tóile hone fale? Fuainde hone fale, hone fale de? Hone fale de? Dada, dadaye? Dada ne data? Dataye fale ne naki Allaye fale? WFP fale ne Allaye fale? SIM card e fale ne Allaye fale? Ze? Sabunor tukine fale ne Allaye fale? Gesor tanki fale ne Allaye fale? Hona? Kesa torharir bazaror tukine fale ne Allaye fale? Hone fale de? Kiya? E bole tiya. Ze bostar maze solibo ji, in danottú aiccé naki mudattú aiccé? Ze? Ze danottú soli bostar aiccé, e dan in asmanottú aiccé ne zominottú aiccé? Zominor maze ze dan ruiyi, in zolor dara dan óiye naki rodor dara óiye? Matá na ze, ze zolor dara óiye, zol hone diye? Ze? Zol dene wala kon hai? Amerika hai? Russia hai, France hai, British hai, Vladimir Putin hai, Malaysia, Indonesia, Thailand, Burma, Bangladesh, India, Pakistan, Afghan, Iran, Kuwait, Qatar, Oman, Brazil, Italy, Sweden, France, British, London. Ine diye de to. Hone, hone, وأنزل لكم من السماء ماء. Asmanottú faní dóri anon. Ene lagatar 6 mac aní zonno dile, fore faní táibo né? Mato na? Motoror faní, trekor faní, nasiri maikor faní, halor faní táibo? No táibo de óile dan óibo né? Dan no óile sulaibo né? Sul no óile bosat bori faribo né? Bosat bori no farile utor mikká sai sai terakkon no óiye zigire leki faribo de. Leki faribo né? Né? Are ba, Allahu Akbar. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore faloiya hon, añárare faloiya hon, añárar bibiyore faloiya hon. Tará bibiye de bole háitte né? E bera, añí tor na háir uçá, SIM card háitte, e boliba háitte né? Hone hát, hone faloiya? Hone ho? Hone faloiya? ہم سب کو پالنے والا کون ہے؟ Allah formadde, فعل ربك بأصحاب الفيل. Allah formadde, ó nobi, onore faloiya zate ki goijje, añí onore dekkó né? Ken goijje de? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Allah ye tará loi odun ababil faik fathaiye, fathai dine ken goijje? Nobi bole, ترميهم بحجارة من سجيل. Illa añára odun gura táki dilla, gula fagaiyore, meçi dolar gulari fagaiyore, inore gundá loi fura diyore, ki goittam ze? Há? Zama goittó fare, fura diyore, iror dóli zam ói zaitó. E Allah hoó de illa fura diya, iror dóli, fura diya, fattoror dóli, zama banaiyore, itara tenge de tune felaiye. Felanor fóti fóti, فجعلهم كعصف مأكول. Asfe makul hoile, onora sino no, no, ratiya goru, dini din bor háiye din, urar maze ani bandile gorure, gorure gas sara bicchor maze, galor maze uddin, kedda hára dekko na, na mato, in ki? Gas, gas in hana hára dekko na, mato na, sabai. Goru sabai gas dur gori felai. Ki gori felai? Gas banai felai. Na buzo bole, házat aibo na ar? Ora ene dite iye. Aiyo. Allah formadde, ebela aiyo, za betta gori felai, icce so, icce so. Tóile ze Allah ye Baitullare bait aicce de, Abraha de, Abrahar háti wala loskorore, asmanottú ababil faik di felai re. Allar gór Baitullare hefazot goríbare, e Allah íbaye Israel de, Israelore modot goríya Bortaniya, Frans, British, Amerika, Jarman, Brazil, ze dec ókkole Israelore modot gore, itarar ulda Allaye Allar gór Baitullare ababil faki dibálla hefazot goijjíl de. Allah ibáye Israilor uore modot goríballa, Filistinore saájjo goríballa, Allaye asmanottú eilla faibor dóilla oinno hono jinis diye, Allar gór Baitul Mukaddasore Allah sailé sói faribó na. Faribó de, ibar nam hon? Ibar nam hon de? Só. Ekká sasa ki añí hoijjé, kuñir de bilaiye hoijja de, dekó zan ra, mató na de, kuñir ki duñra, mató na de, bilai duñri, tole, tole unda seri goille, kuñir teri goille, bilai kintu duñri neli gasot uthi, kuñir to buk baina de abar gasot uthi goi, bilai kintu thel bai lami lami, gusal ana seri goille, kuñir kintu duñri lami duñra ni zai, gusal ana seri ni zai, bilai ki duñri. Sibi dóijje mottor bilai ó dite tar mari felai bilai. Bilai, bilai. Ki gorí bilai? Matá na de, ki gorí bilai? Ebar aiyó sai zon ra, bilaiye kuñirore suar maijje de, yián ki zulum goijje de, naki jan basai de? De? Matá na de? Ki basai de? Aiyó, 1947 ottú cúru gorí, kuñire bilai duñra fan, gaseb saihuni ól, Israil bodmac óle, bái ó dustó buzurgó, kuñire bilai duñra fan, mozlum Filistin ókkolore zulum gorí aiyé né no aiyé? Mató na de, aijja ho bosór óiye? 1947 óile, iya, na tontun óile, ótto 6 bosór loti óiye. Ho bosór de? Ótto 6 bosór loti kuñire bilai duñra fan duñra. Lasot maze bilai yari no fari, kuñirore taba de fan. Koume Filistin, Filistinor musolman óle, engori kin galaga di 70 bosór cúru táikkum buli hoi, ari no fari bilai taba de fan, suar de fan. Hamas hoire mujahidin ól asé de une, sói no fariyére, kuñirore taba de fan. Ettór maze Hamas uri Israil uggwá mari diye motto, foila cúrur maze Amerikar president Joe Biden odin terrorist. Nauzubillah, in hoda accán bes amma. 76 bosór fon kuñire bilai duñrar din terrorist no, kuñire uggwá ki mari diye motto, bilai uggwá ki mari diye motto, matá na de, taba mari diye motto bilai ki ói giyói? Há? Terrorist ói giyói bole. 76 bosór fon. Israile duñrar de musolmanore, yar terrorist no, Hamase kini gori taba diye motto terrorist ói giyói. E duniya. Inshallah, Allah saile, ze Allaye onorare bekar hotá hoi de no, kissá hoi de no, ze Allaye Allar gór Baitullare ababil fokki di hefazot gori fare, e Allah ibaye asmanottú forista di Filistinore hefazot gori faribo na? Faribo na de? Faribo de, ibar nam hon? Há? Ibar nam hon? عهد آسماں سے بار مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم سے، اللہ میاں ہمارا۔ Ó bái, sóiya. Musolmanor de bedin, hoddúr bekkún. Ónora bekkúne zano, ónora bekkúne zano, añár dukan uribo. Zedún ehón champion sufaiya player asé, hono player e Filistinor modot goijjé né? Mato. Goijjé né? Kintu Salah e ka? Mato na de? Há? Ke? Hone goijjé? Ó musolman! Sala musolman de tolla, nizor koumolla buli, nizor koumor modot gori, nizor rotor hamaittú Filistinor modot goille de. E Messi e de Ronaldo halainna, falainna, desainna, odine. Bái, ó dustó, gori musolmanore modot no gore. Ami ar kintu musolmanor bacca boi, Messi mori zagói de. E Ronaldo mori zagói de. Messi mara 10 nombor gonji, Mohammad Jani ki Musolman, e Arkanor fuain, añárar maye añárare zal moris kái biyai dóile, há? Añárar maye añárare zal moris kái biyai dóile, añárar bútore ki nimitte asé dóile, gairotor rokto asé dóile, itar dóile sola dóile. Mato na de. Aijjó tumi zite bol kéla saiyó na no saiyó? Mato. No saiba zite mato na. Iye he gairot. Wallahil azim, iye he gairot. Aijja duniyar musolman engori ói zar goi, tui dibon bari tar añára mori gelam bole. Aijja ei kine gori añára ekkán modot no gore ditara. Gore ne? Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. E musolman, Yahud ar Nasara loi dusti no goris. Kiyá? بعضهم أولياء بعض. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor koborottú kuriyóre Muhammad sallallahu alaihi wasallamor jisimore loi zaite sádun ki? Ín nane ducmon ókkol, añára dustor ducmon. Ítarar loi dusti no goriba. Incállah, incállah, ze Allaye ababil fokkí di Allar gór Baitullar hefazot gori fare, e Allah iba ehón asé né mori giyé? Hé? Bodoror juddor maze iye he musolman, iye he gairot. Allahu Akbar. Bodoror juddor maze musolman hozon? Mato. Beiman ka? Thattor ni balo, 1000 gurur samne. Mukabela fuan né bec kom? Kintu 313 zon musolmanore Allah zitai no roiye? Mato na ze. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, incállah. Paribo akabri? Bái o dosto, ke sabaiya? Eda Modinat óiye de musolman, eda óiye de beiman. E zamanar maze lorai goijjé de surha, sahaba keram lorai goijjé de surha naki miyan acan can? Aijja lorai cúru no, hailla binna cúru óibo de lorai. Aijja hailla lorai cúru óibo, e rati aila. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawot to honikka nai. Añár dawot to huzur asé fan, imam sahab asé fan. Rosulor dawot to Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu asé de. Ar honikka nai. 313 zon sahaba ar gun dure dure. Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu Rosulor dawot to asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e ratiya uçí sóinna haliga gurguri añdar Allar hañse uçí dua gore. Allar hañse dua gore de, "Ó Allah, musolmanor foila lorai, hók edde batelor foila lorai. E lorair maze musolman 313 zon, tarattú saman nai, mutte dua gura, sowan lorair ki hodin ore, lorair tin nombor fine de bazu." Astuman do, musolman to kissú nai, beiman do diyar furaiya. Ó Allah, e musolman hon fingin, Modinattú neeli aicce de, sado saman sara. Ó Allah, e Bodor juddor maze hailla binna musolman uçile, musolmanor foila lorai hisabe, beiman ókkole buzibo de, musolman hók de hor, musolman ek jaga hoi kaim hoi. Ó Allah, Bodor juddor maze musolman uçile, hailla loti duniyar maze Allah dak hoiya, tor nam loiya baki no táibo, baki no táibo. Hone hoó de? Rosul sallam dua gorí de, hoó de, "Allah, Allah, Allah, tui hon fingin musolman ókkolore zitai de, zitai de, zitai de." En hoó diya bole, Rosulor hanor maze ekkán sador asé. Rosul sallam dua gorí de, hoó de, "Allah, e hon fingin musolman ókkolore zitai de." En hoó Rosul sallam gori hadi hadi dua gorí de, hadi hanottu sador gán fori zagói. Fori gele mottor Abu Bakr Siddik hanor maze sador yián tuli de. Abar Rosul sallam gori hadi hadi dua goitte goitte sador fori zagói. Fori gele mottor Abu Bakr Siddik abar tuli de. Ella hobbar fori giyé goi, Abu Bakr Siddik hobbar tuli diye. Hobbar tuli dewar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam to beci hañder. Eto lamba de Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu ar sójjo gori no fari Rosul hát tuli dua gorí de, aste Abu Bakr Siddik dóri diye, "Allah, hasbukal an." Ya Rasulullah, beci hañdi félaiyo na. Mane beci hañdi félaiyo na. E hoyto Rosul Abu Bakr Siddik hañdte hoóde, eto lamba de Allah Rabbul سيهزم الجمع ويولون الدبر. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis, Allah subhanahu wa ta'ala hoóde, Nobi, سيهزم, والسين للاستقبال القريب, Arobi grammar hísabe sin aiyé istikbal qorib olla. Allah formade olfo somor maze onor mukabela neeli aicce de, Mokkattú aicce de beiman ókkol, olfo somor maze óiyore tara beggún fiddi táibo goi. Alhamdulillah. Ódode zeén Allah ye nazil goijje eén olfo somor maze beiman ókkol óitte ne zitte? Mato na ze, 70 zonore hosu hañde bana hañdi félaiye, ar 70 zonore ziyañta dóriyoré Modina loi giyói, thík ne bethík? Hozone? Mato na ze, hozone? 313 zon musolmane 70 zon kafer ókkolore Bodoror lorair maze ek gator maze bole, 24 من صناديد قريش. Aijja bol kán bari mone bari mai kora. Bái o dustó buzurgo, ek gator maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkattú aicce de, lidar ókkolor bútottu basi basi bodda bodda sai zai, beiman ókkolore ek gator maze bole 24 zon diye. Ho gator de? Mato na ze. Ín bekkún beiman ne musolman? Allah ye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekka ekka zitai ne beci zitai? Ki loi zitte, sóinno naki dua loi? Mato na ze. Ki loi? E musolman, Allah hoódde, "وإن جندنا لهم الغالبون." Incállah, Allah saile, Allah saile, Allah musolmanor jamaatore Allah zite. Mato na ze, zite. Allah hoódde, "وإن جندنا." Inna taukid ani, lahumor lame taukid ani, Allah hoódde, niccoi, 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 hámaka, hámaka, añár jamaat bekkún ottu zita tákibo, alhamdulillah. Allah zitai fare na fare de? Ei musolman, tóile añárattu eddur dure hísabe añára zani failleyó, añárattu tarár hókkor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodor juddó maze ki goijjé bái? Mató na de? Ar bazi ar doya. Hamasor lidar Ismail Haniyaye tamam duniyar musolmanore apil gorédde, e musolmanor jamaat fori giyó goi. Añí nize fúnni de, wallahi, sókor faní raái no fari. Eilla gura 11 bosór ze fuaiyá. Sambadik ókkole uçiyóre guzori guzori hañdi hoódde. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ó Allah, fuaibá hoódde. Ó Arobor musolman, duniyar musolman, tuáñra hoçé giyó goi? Añára Filistinor maze añár bafo nai, mayo nai, añár femilir maze kiyó nai. Beggún cóhid gorí félaiye, mute mui ekzon asóm de. Añí ekzon así de, añár gucthí tonikka nai. Beggún cóhid gorí félaiye, ó duniyar musolman, tuáñra hoçé giyó goi? Kiyá hoó bái? Kiyá lage gura bái den guri hoile? Ehón Allah bái, ó, aijja tamam duniyar musolman bái bái ne naki bondú bondú? Mató na de. Bái bái ne bondú? Innamal mu'minuna ikhwa. سارا جہاں ہمارا۔ Bilkul Brazil foijjonto sára duniyar musolman zedún asé beggúne la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima foijjá zedún asé beggún bái bái. Ki de? Bái bái. Bái bái. Allah, bái, e bái bái. Halor faní haçile dui bák gorí fare de, mar fetor bái bái ki bák gorí no fare? Mató na de. Dui bák gorí no fare. Aijja Filistinor musolman, ónde zodi musolmanor mukhalef, ónde zodi dórmor, ónde zodi, óni ar zodi añára no ni fai, kutuwala ónde zodi ni fai bela baluwali mane no gele, óni ar kutuwala zolibo de naki fare óni baluwali aibo? Baluwali zolibo de Tengali, Tengali bade Hakimpara, Hakimpara bade Jamtuli, Jamtuli bade Shefullah, zaibo ni? Hé? Filistinor boddin ókkol, mucrik ókkol, munafek ókkol, kafer ókkol, yuhudi ókkol, gaseb ókkol, zalem ókkol, ze dóijje, inore nibálla musolman beggún toiyar táa foribo naki toiyar no táa foribo? Mató na de. Óde toiyar ki táa, ki añárattú kessú nai. No laibo, incállah. Ze Allaye, Allar gór Baitullare ababil di hefazot goijje, nauzubillah, Allah ibáye añárare hefazot goríbolla toiyar asé naki nai? Gelde hailla doya, gelde eratiya. Gelde ratiya no, ratiya. Tuáñra uggwá hóbor diye né? Arabore bekkún? Mató na? Diye né? Kintu kempor maze boiyar faiye né? Hé? Oinno zagat ká? Hé? Oinno zagat gat bagi giyói, gat bagi giyói. Bagi né? E Allah, ibáye Filistinor musolmanore basai fare no fare? Incállah. Hala gasor maze lal hori doiya hon. Hala tormusor maze hadi sali bútore lal doiya hon. Ze rangkulam, baáttu saile hala, bútore hadi saile lal, hone doiya. E Allah, ibáye Filistinor musolmanore zitaibo no zitaibo, incállah. Ehóno zita asé naki nai? Mató na de. Ite hodin gura gura fuain sain, gura gura maa boin endore zulum gorí mari faijjó diri. Kintu mujahid uggwá de otán gorí faijjó, incállah. Etolla bái ó, onora bekkún huciyar táko. Hók de batel lorai, yián buzí, Allah añárare amol goríbolla toufik ata formouk. Musolmanore saájjo goríbolla toufik ata formouk. Tóile Allah Baitullare basai no basa? Basair bade Allah hoó de, لإيلاف قريش. Uar no fura atla ju, mone raikko. Allah hoó de, لإيلاف قريش. Arobi grammar hísabe ibá buzí de, uggwá lofzor bútore mahzuf mana foribo. Allah hoó de, إنا أهلكنا أصحاب الفيل لإيلاف قريش. Allah formar de, ó Kuraici handanor manúic, tuáñralla bóli añí hátiwala loskorore hálak goijjí de. Hálak bóli de. Allaye zedin loti bóle, ikká zode, zedin bóle, zedin loti bóle Abrahar loskorore Allah hálak gorí deháiye. Edin loti bóle Baitullar muhábbot, Baitullar atrafor Mokka dase manúic ókkolor dhor, tamam duniyar maincóttu eén gola gorí giyé de, ó bazi, unore lari no fari uçá, unore laille asmanttu Mokkar maincóre duniyai ekka ekka dhoran beci dhor asé. Matá no ze, ekka ekka dhoran beci dhor. Tóile Mokkar maincé bosóre bóle duwá códori goittó. Ho zagat? Matá no ze. Duiyán zagar maze bosóre duwá códori gorí fela zaito. Ekkán mulke Cam, ar ekkán Yomon. Buijjó né ki no buzó? Mulke Cam bóle beci soron muluk, Yomon bóle beci gorom muluk. Tóile Yomonor maze zaito de cítkale, mulke Camot zaito de gorom hale. Tóile zaibar cómot tará foicá gorí bekkún duniyar maincé hári loi felaito. Zettót maze Abraha baccar lockor ore Allaye órai de aiyé ababil fokkí di, edin lóti Mokkar manúic bekkúnor muhábbot dilot góliyoré, ítara códori goittó, mulke Camot de Yomonot zaibar cómot maincé ar hári no loi, ítara aró dhorai. Ó bazi unore laillo de ababil fokkí mare de. Mone lain bare ugo, tóile azadir sáte tará códori goittó zaibo. Yar fore zai, Mokkar maze kissú no de hísabe, ítara asé, Mokkar maze beci kahat aiyére, hatta ke bóle tará, bái o dustá buzurg kesor foijjonto aiyé. Toi zedin lóti ababil fokkí diyóre Allah Baitullah ababil zedin lóti, tará duniyar manúic bekkúnor dhor, ítara dhor zettót duniyar manúic duk ói giyói, ítara azadir sáte códori gorí aní, fuijjé endilla hábai farer, ar uaicca tane bóle, azadir sáte códori gorí farer. Allah hoór de, فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ze Allaye tuáñrare ducmonottú dhor duñrai diyé, ze Allaye tuáñrare lese bile lottai diyé, e Allar ekkána ebadot goró. Allar ki goró? Ítarare azadir sáte códori goríbolla mouka hone diyé? Azadir sáte códori gorí bade fet búri bát hái félaibolla mouka hone diyé? Allah hoór de, Allah tuáñra ebadot goró. Ek kisim ebadote mali, ar ek kisim ebadote bodoni. Ar Allah bái ruza raká foredde, yá hon añárattú ham gorá foredde ebadote bodoni, nomaz, ruza, iín óilde ebadote bodoni, zakat wagaira ziín asé iín óilde ebadote mali. Hój ziyán asé, hójor maze mali asé, bodoni asé, duniyan asé. Tóile añára ebadot goríbolla Allah ekkán aró suzuk diyé, nomaz foribólla, ruza rakíbolla, bade ekkán cúndor gorí ebadot goró, Allar gulami goró, Allar gulami goró, ze Allaye añárare basaiyé, ze Allaye añárare, añárattú no, Mokkar dóilla duiyán ebadot, Nabazullah diyan ham, ekkán añára lesi bile lon no fai, ar ekkán añára hodún ducmon asé, ducmonore der goittó mone hoile, añára lesi bile lot faito mone hoile, Allah forman de, فليعبدوا, ebadot goró. Allar ebadot gorí lesi bile lot faibolla, Allar ebadot gorí ducmonore der goríbolla, Allah añára bekkúnore toufik ata formo. Incállah farim na de. Tóile yián buziyóre hás gorí mozlum Filistin ólor hók e dua goríbolla, mozlum Filistin ólor ekká yad raikíbolla, mozlum Filistin ólor dua goríbolla, Allah bekkúnore toufik ata formo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bekkúne ekká dua goró, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت.